Pamiarsa, pamargin operasi Ketupat Agung resmi kakawitin daweg rahina Wrespati tanggal 6 Mei warsa 2021. Apel gelar pasukan taler sampun kalaksanayang tur panyatusan petugas kawedar antuk nguningayang majeng krama pamekas sane jenek ring Kabupaten Buleleng mangda sampunang mudik. Pamargin apel gelar pasukan operasi kepolisian pinaka edan OPS Ketupat Agung warsa 2021 kalaksanayang ring lapangan Taman Kota Singaraja, Galah Somang. Polri nglaksanayang operasi Ketupat warsane mangkin pacang mamargi salami 12 rahina ngawit tanggal 6 Mei kantos tanggal 17 Mei warsa 2021. Tetujonnyane wantah megat panglalah COVID-19, malarapan penyekatan miwah negepin pamargin protokol kesehatan. Kawentenan 175 personil katugasang sane pinaka gabungan saking Forkopimda ring Kabupaten Buleleng. Bupati Buleleng sane ngwacen sambrama wacana Kapolri silih tunggilnyane ngwedarang indik Hari Raya Idul Fitri sane kapikelingin olih mayoritas masyarakat Indonesia. Panincapan parikrama sajeroning pamargin pangubaktian miwah ring genah sentra ekonomi, destinasi pariwisata miwah parikrama budaya kajantenang dangan pisan nangiang pamurugan protokol kesehatan COVID-19. Mungguh ring sambrama wacana inucap katugesang rarangan mudik majeng krama pamekas ring Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.